79-րդ անգամն է, որ Հայաստան կ'այցելեմ։ Ի՞նչ է գաղտնիքը ձերը։ Չէ, ասիկա, ձերը կը քաշէ կոր, մենք ընկեր մը ունինք, կ'ըսէ որ, մէյ մը Հայաստան գաս նէ, ան վիրուսը կ'առնես։ Ես ան վիրուսը առած եմ, Պոլսոյ եկեղեցիները ամէնն ալ գրեթէ ամէնուն ձեռքը երկնցուցած եմ, սիրով կ'ընեմ, եւ այսօր բոլոր արտասահման, Ամերիկա, Քանադա, Լոս Անջելես, Արժանթին, Բրազիլիա, մինչեւ Աֆրիկա, Սուդան, Սուրբ Խաչ եկեղեցին հասած եմ։ 37, 40 հատ եկեղեցի է այստեղ Հայաստանը, խաչեր տուած եմ, ահագին բաներ ըրած եմ։ Հոս ալ, հայրենիքի մէջ։ Հարկաւ, շատ։ Եւ ասիկա դուք կ'ընէք, օգուտ մը կը ստանա՞ք աս ամէն ինչէն։ Որ մէջ օգուտ պիտի ստանամ։ Ոչ մէկ։ Աստուծոյ բան առնեմ։ Օրհնութիւնը, հա՞։ Օրհնութիւն առնեմ Աստուծոյ, կարեւոր ան է։ Ինչո՞ւ Պոլսոյ մէջ շատ աւելի մեր ժողովուրդը եկեղեցիին կապուած է։ Պիւտճէն պատրիարքարան յանձնեցինք, ան պիւտճէին մէջը գրուած է, եթէ չեմ սխալիր, 2570-ի չափ հիւանդ Նաիրեկ ձրի ըլլալով։ Քանի՞։ 2560, 70։ Անվճար։ Անվճար, հարկաւ։ Եւ հայ, թէ նաեւ թուրք։ Ոչ, ոչ, մինակ մենք հայերուն կու տանք։ Վարչապետը եկած է Պետրոսին, մուզէին բացումը կատարած է։ Անձամբ։ Դուք ուրեմն անձամբ նախագահ Էրդողանին հետ հանդիպա՞ծ էք։ Ոչ, չեմ հանդիպած, բայց հարկաւ եկած են, տեսան, բայց Ծանօթութիւն կա՞յ, բարեւ եւ այլն։ Հա, բարեւ կայ, հարկաւ, բարեւ կ'ընենք, կը բարեւենք։ Բայց Անկարա եւ այլն չէք։ Ոչ, ոչ։ Հրաւիրեցին, բայց չգացի։ Այստեղը գործարանները պիտի բացուի, պիտի աշխատուի, որ ընտանիքները աշխատին, եթէ երկու ընտանիք աշխատին է, կինը, ինքը եւ երկու զաւակը չորս հոգի հաց կ'ուտեն։ Աս պէտք է որ գործարանները բացուի, այստեղի տեխնոլոժին քալէ։ Ոչ թէ շէնքերը կը շինեն կոր, կը շինեն կոր։ Ի՞նչ պիտի ընէ այդ շէնքը։ Սունկի պէս կը բարձրանան կոր ամէն օր։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք, երկար ժամանակէ ի վեր չենք հանդիպիր իրարու, ահաւասիկ այսօր շատ հետաքրքրական եւ կարեւոր հիւր մը ունիմ, հիւրս պոլսահայ գործիչ Մկրտիչ Սերթշիմշեքն է։ Պարոն Մկրտիչին հետ խօսեցանք իր արհեստի արմատներուն մասին, ինչպէս յայտնուեցաւ եկեղեցիներու մէջ եւ սկսաւ այդ առումով գործել։ Ինք պիտի պատմէ այդ մասին անշուշտ։ Նաեւ եկեղեցւոյ հանդէպ սէրը ինչ երանգներ ունեցաւ, հայութեան իրավիճակը Պոլսոյ մէջ, դժուարութիւններ, նիւթական դժուարութիւններ, ընկերային հարցեր, սակայն մեծ հաշուով հայութիւնը այսօր, ըստ պարոն Մկրտիչի, շատ աւելի լաւ ժամանակներու մէջ կ'ապրի, քան ինչ էր տարիներ առաջ։ Քանի մը պատրիարքներ տեսած է, որոնց հանդէպ մտերմութիւն եւ սէր ունեցած է։ Այս բոլորի մասին անկեղծ խօսեցանք Մկրտիչ Սերթշիմշեքին հետ, գացինք։ Անկեղծ խօսինք։ Բարի եկած ես։ Բարի տեսանք, ուրախ եմ։ Առաջին անգամը չէ Հայաստան ձեր այցելութեան եւ մեր ակնդիրներէն շատեր կրնան զարմանալ, կարծեմ 10 անգամէն աւելի եղած ես։ Ոչ, ես այսօր աս անգամ, գրեթէ 2001 թուէն սկսեալ Հայաստան եկած եմ եւ այսօր 79-րդ անգամն է, որ Հայաստան կ'այցելեմ։ Ի՞նչ է գաղտնիքը ձերը։ Չէ, ասիկա, սէրը կը քաշէ կոր, մենք ընկեր մը ունինք, Նազար Բինաթլեն, կ'ըսէ որ, մէյ մը Հայաստան գաս նէ, ան վիրուսը կ'առնես։ Ես ան վիրուսը առած եմ, տեւական կու գամ Հայաստան։ Արդէն ուխտ մը ունիմ, ան ուխտիս պայման ըլլալով կու գամ, որովհետեւ, ինչպէս ըսեմ, 1981 թուին առաջին անգամ Իսթանպուլի մայր եկեղեցին նորոգութիւնը սկսած էր։ Ան շրջանին ինծի կանչեցին, ըսին որ, Մկր, գիտէ որ ես գալվանոպլաստի վրայ գործ կ'ընեմ, ըսին որ մերին աշտանակները, ինչ գիտնամ, խորանին վրայ ինչ կայ չկայ, արդեօք կարելի է փայլնցնես։ Լաւ, կը փայլնցնեմ, բան մը չէ, ըսի, սիրով ըսի։ Կամաց կամաց ընելիք են, աս անգամ սկսան նկարները մաքրել։ Ինչպէս կրնաս մաքրել, ասոնք, որովհետեւ խունկէն սեւացած էին։ Ես քանի տարիներ է որ իտալացիներուն հետ աշխատած եմ եւ աս թաբլոները ինչպէս կը մաքրուի, անոնցմէ սովորած էի։ Եւ աս շրջանին նախ եւ առաջ առի մէյ մը գետնախնձորը, մէյ մը կտրեցի սանկ տերեւ մը, անով մէյ մը բոլոր փիսութիւնները առի։ Անկէ վերջ ուրիշ իւղեր կար, բաներ կային, անոնցմով աշխատեցայ, մաս մաքուր ըրի, եկեղեցին Արասիլի ըրիր։ Սքանչելի, խորանը կը փայլի կոր։ Անոր վրայ ըսի, «Էյ, Աստուած», ըսի, «ինծի ուժ կարողութիւն տուր, աս գործին շարունակեմ»։ Անոր աս ուխտը ըրած եմ։ Ատի էր ստարտը։ Այո։ Անկէ յետոյ, յաջորդ 15 օր վերջը սկսայ Սուրբ Կարապետը։ Անկէ վերջը սկսայ Սուրբ Խաչը, անունը ինչ է, մոռցայ հիմա, Պէյքոզը, ասանկ, կարգով, կարգով սկսայ։ Այցելեցիր Պոլսոյ եկեղեցիները։ Պոլսոյ եկեղեցիները ամէնն ալ գրեթէ, կարծեմ մէկ երկու ձեռքէս չանցած, անոնք չեմ փափաքած շիտակը։ Ան ուրիշ պայմաններով չեմ փափաքած։ Ամէնում ձեռքս երկնցուցած եմ, սիրով կ'ընեմ։ Եւ այսօր բոլոր արտասահման, Ամերիկա, Քանադա, Լոս Անջելես, Արժանթին, Բրազիլիա, մինչեւ Աֆրիկա, Սուդան, Սուրբ Խաչ եկեղեցին հասած եմ։ Գերմանիան, աշխարհքին ամէն կողմերը։ Մինչեւ Սուդան։ Սուդան, Սուրբ Խաչ եկեղեցի։ Ան շրջանին Գերմանիան դեռ, ինչ էր, հիմա կու գայ միտքս, անիկա հոն էր, սրբազանն անիկա ետ ղրկեց։ Դէպի։ Դէպի Սուդան ղրկեց, որովհետեւ Սուդանէն եկած էր։ Եւ ան շրջանին 1997-ին, որ Սուրբ Սահակ Մեսրոպ Քյոլնի եկեղեցին նորոգութեան, ոչ թէ նորոգութեան, եկեղեցին կը կազմէին որ, բոլոր աշխատութիւնները Պոլիսէն ես տարած եմ։ Լուսահոգի ընկերուհի մը ունէինք, որ մահացած է, ասանկ անուններն կը մոռնամ։ Ոչինչ, ինչ որ կը յիշէք։ Անահիտ, Անահիտը, քանի անգամ եկած է, խաչերը, անկէ վերջը, գաւազանները, ասաները, պատրիարք, վարդապետական եւ եպիսկոպոսական գաւազանները ինքը առած տարած է, ետեւէն ես գացած եմ, եղայ լիուլի խորանը սարքեցինք, անկէ յետոյ խորանին վարագոյրը Իսթանպուլը ընել տուի տարի, վերջին անգամ ըլլալով դա 60 հատ շապիկ կարեցինք երգչախումբի անդամներուն համար, անոնք ալ ղրկեցի, անտեղ նա ան թուականին ամէնն եղաւ լմսաւ։ Ինձի համար ուրախութիւն կը պատճառէ, որ այո, մէկ հոբի մըն է, բայց շատ սուղ հոբի մըն է։ Թանկ հաճոյք է, հա։ Բայց սիրով կ'ընեմ որ, ան որ այսօր կը զանգահարէ որ, անշուշտ անոնց կրցածիս չափ կրնամ որ օգնել, ընել։ Երբեմն անձեր կան որ անիկա պատահած է, խնդրած են, տուած եմ անձերը, անոնք ան եկեղեցին կ'երթան որ, իրենք նուիրած կ'ըլլան որ։ Էս ինձ մէկ ուզես որ լաւ, ես քեզի կու տամ որ, բայց դուն անիկա ըսես պիտի որ աս մկր ըրաւ, մկրը Ձեզի մկր կ'ըսեն, մկր կ'ըսեն։ Մկր կ'ըսեն, մկրտիչ, մէկն ա մէկ է։ Անոնք որ ան անձերը իրենք կը նուիրեն որ ցոյց տալով, անկէ վերջը ով ինձի կ'ուզէ կոր նէ, չեմ ըներ կոր։ Եկեղեցին թող, եկեղեցին բանայ, դիմէ, գրութիւն մը թող տայ, սիրով կ'ընեմ։ Աւելի լաւ է։ 37, 40 հատ եկեղեցի է այստեղ Հայաստանը, խաչեր տուած եմ, ահագին բաներ ըրած եմ։ Հոս ալ, հայրենիքի մէջ։ Հարկաւ շատ, այստեղը արդէն երկրորդ գիրքիս մէջն ա կայ, առաջին գիրքի մէջն ա կայ, Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչ եկեղեցին, Արինջ գիւղին, լիուլի եղած եմ պէս։ 1.5 տարի գացի եկայ, գացի եկայ։ Եւ ասիկա դուք կը ներէք, օգուտ մը կը ստանա՞ք աս ամէն ինչէն։ Որ մէ՞նչ օգուտ պիտի ստանամ։ Ոչ մէկ։ Աստուած, Աստուած գիտէ, Աստուծոյ բան առնեմ, ինչ կ'ըսեն, օրհնութիւնը, հա։ Օրհնութիւն առնեմ Աստուծոյ, կարեւոր ան է։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Ինչո՞ւ Պոլսոյ մէջ շատ աւելի մեր ժողովուրդը եկեղեցիին կապուած է։ Հիմա եկեղեցի կ'երթանք լեփ-լեցուն, եկեղեցիի հանդէպ սէր, եկեղեցիի հանդէպ յարգանք։ Չեմ ըսեր, որ ուրիշ գաղութներ, ուրիշ քաղաքներ աւելի, ըսենք, քիչ են այդ յարգանքը, սէրը, բայց Պոլսոյ մէջ ուրիշ բոյր մը կայ։ Հիմա այնտեղ ի՞նչ կայ։ Ասկէ առաջ ալ, երթալէն արդէն երիտասարդութիւնը մէմը եկեղեցիէն կը քաշուի կոր։ Հիմա եկեղեցիները ճամբայ մը գտած են, պատարագէն յետոյ պզտիկ սեղան մը կը պատրաստեն կոր, տիկնաց յանձնախումբի պատրաստած սեղանները, եւ հաց ուտելու համար կու գան կոր, դժբախտաբար։ Հիմա այդպե՞ս է։ Այո, այո, ամէն գրեթէ, ինչ գիտնամ, շատ եկեղեցիներ իրեն օրերը մանաւանդ Գուզկունճուք ըսենք, տօնը։ Ամէն չորեքշաբթի, լաւ, ատենապետն ալ լաւ աշխատած է, եկեղեցին լաւ մէկ վիճակի մը բերած է, այն եկեղեցին ալ բոլոր անոթները ես մաքրած եմ, փայլեցուցած եմ, ոսկեզօծ կամ ոսկեջուրէն ըրած եմ, յարգած են ինծի, պէտք եղած Բայց ի՞նչ է գաղտնիքը եկեղեցի երթալու, այս սէրը եկեղեցիին հանդէպ։ Չէ, պէ եղբայրս, չէ, հաց ուտելն է, կ'ըսեմ որ։ Հա, ատէ։ Ցորեկին հաց կու տան։ Հիմա եթէ թաղային խորհուրդները հացը կտրեն, չի տան, մարդ չի գար։ Որ կամ երեք հոգի, կամ 10 հոգի կ'ըլլան, դժբախտաբար։ Որովհետեւ ասանկ ա կը շէննայ կոր եկեղեցին։ Ասպիսի ա կը շէննայ կոր։ Անցեալ շաբաթներուն նիւթ մը կարդացի պոլսահայութեան մասին, որ հայկական միջավայրի մէջ աղքատութիւնը կ'աճի։ Ճի՞շդ է այս տեղեկութիւնը, ի՞նչ է պատճառը։ Կայ, հիմա անանկ բան մըն է, որ բոլոր եկեղեցիները իրենց աղքատախնամ մարմինը ունին։ Հինէն ի վեր։ Էմէ։ Հինէն ի վեր։ Շատ արկաւ, հինէն ի վեր կայ։ Հիմա երբեմն, հիմա ես իմ գիտցածներս ըսեմ, Սկիւտարը, Սուրբ Կարապետը, Սուրբ Խաչը եւ Գուզկունճուքը, աս երեք թաղը մէկ աղքատախնամ մարմին ունին։ Եւ ասոնք կ'աշխատին, լաւ կ'աշխատին, ես արդէն անոնց կը հետեւէի արդէն, կը նայի աշխատութեան, լաւ կ'աշխատին։ Հիմա անանկ բան մըն է, որ առողջապահութեան կան է, հիմա սա ըսեմ, որ բոլոր անձեր հիւանդանոցին, եկեղեցին, բաւական բաներ նուիրած են, տուած են։ Ինչու համար կու տան ասոնք, իրենց աղքատներուն նային ըսելով։ Անոնք որ կարողութիւն չունին նէ եւ բնաւ մէկէն օգնութիւն չեն առներ նէ, մեր հիւանդանոցը միշտ կ'օգնէ։ Հիմա սանկ, եթէ ես գիտէի նէ, ճիշդ իրեն թիւերը կը բերէի։ Հիմա հիւանդանոցը անցեալ տարի, մենք ամէն տարի պիւտճէ կ'ընենք։ Դուք նկատի ունիք Սուրբ Խաչ հիւանդանոցը, չէ՞։ Չէ, ոչ։ Ներողութիւն։ Մերինը Սուրբ Փրկիչ Սուրբ Փրկիչ ազգային հիւանդանոցը։ Այո։ Հիմա անցեալ տարի, 2025-ին, որ մենք բոլոր պիւտճէն պատրիարքարան յանձնեցինք, ան պիւտճէին մէջը գրուած է, եթէ չեմ սխալիր, 2570-ի չափ հիւանդ նայեր ենք ձրի ըլլալով։ Քանի՞։ 2560, 70։ Անվճար։ Անվճար, հարկաւ։ Եւ հայ, թէ նաեւ թուրք։ Ոչ, ոչ, մինակ մենք հայերուն կու տանք։ Միայն հայերուն։ Իրաւունք չունինք, ոչ։ Հիմա սա ըսեմ, մեր ատենապետը ժամանակին շատ անգամ, քանի անգամ ըսած է, որ թաղային խորհուրդներուն ատենապետներուն, որ ինքը կը գումարի ժողովը, ըսած է, որ եթէ ուրտեղը աղքատ մէկը կայ, մէկը չունենայ, տղայ մը, զաւակ մը չունենայ, աղքատ է, տուն չունենայ, անիկա դուք ստուգեցէք, մեզի բերէք, 50-60 հոգի կ'առնեմ հիւանդանոց։ Բայց դժբախտաբար մինչեւ այսօր մէկ թաղային խորհուրդին ատենապետէն աս դիմումը չէ եղած։ Մինչեւ հիմա։ Չէ եղած։ Հիմա սանկ ըսեմ, ուրիշ թաղային, հիմա Սուրբ Թագաւոր եկեղեցին, աղքատախնամը, մինչեւ այսօր իրեն բոլոր աղքատներուն կը խնայէ։ Դրամը կու տայ, կը նայի, ես գիտեմ որ, որովհետեւ թաղային խորհուրդին ատենապետը մանչս է, սիրով կ'ընէ անիկա, իրեն գրպանէն անոնց կու տայ։ Բայց միւս թաղային խորհուրդները չեմ գիտեր, անոնք որ մարդիկներ նուիրած են տուները, մէկ անոնք ինչու համար նուիրած են տուները եկեղեցին, որպէսզի եկեղեցին զօրանայ եւ օգնէ։ Ոչ թէ իրենք ուրիշ նպաստով գործածեն։ Աս է բուն բանը։ Հասկցայ։ Մերին ատենապետը ան է որ կը ջղայանայ կոր եւ կը բարկանայ կոր։ Ընեն, մենք ալ կ'ընենք։ Հիմա վերջին անգամ պատրիարքարանը խօսք մը եղաւ, խօսեցան, այո, որ Զատկուայ առթիւ հաւաք մը եղաւ։ Հաւաք մը եղաւ։ Եւ այնտեղը ըսին որ մերին ատենապետը, ուրեմն դուք պիւտճէ մը բերէք, քանի միլիոն, ես ան պիւտճէին 25 տոկոսը պիտի տամ, դուք ալ 41 թաղային խորհուրդի անդամներ, 75-ը։ 75-ը բերէք։ Նայինք ով պիտի ընէ ասիկա։ Այդ աւազանի մասին է, չէ՞, խօսքը, միշտ կը խօսինք, կը լսենք, աւազան, աւազան։ Աւազան, աւազան, ամա, աւազան չկայ։ Աւազան չկայ։ Անկեղծ խօսինք։ Պարոն Մկրտիչ, դուք տարբեր փուլերու մասնակցած էք Պոլսոյ կեանքին մէջ, դերակատար եղած էք, տարբեր, աս վերջին տարիներուն շատ սուր պայքար կար, այսինքն, պատրիարքի ընտրութեան հարցով, կարծես այսօր խաղաղութիւն մը կայ եւ պատրիարքին, եւ միւս թեկնածու Արամ Սրբազանին միջեւ, այսօր համերաշխութիւն կայ, որ երկուքն ալ ինծի համար շատ սիրելի կղերականներ են։ Ի՞նչ է գաղտնիքը, ինչպէ՞ս կրցան այս երկու անձերը քով քովի գալ եւ միասին կը տեսնենք։ Քով քովի ըլլալը պէտք է։ Շատ պէտք, իրար քով քովի ըլլալ պէտք է, իրար եթէ մէկ, bir elin nesi var, iki elin sesi var կ'ըսեն թուրքերը։ Ի՞նչ կը նշանակէ։ Bir elin nesi var, iki elin sesi var։ Երկու ձեռքը կրնանք ծափել։ Երկու հատով կրնաս ծափարել։ Ասում, պէտք է որ իրար հետ քով քովի գան, միանան եւ աշխատենք, բայց կայ, քով քովի կու գան որ, առաջ չէր, բայց հիմա ալ աւելի մօտացած են իրարու։ Դուք նաեւ ապրած էք տարբեր պատրիարքներու ժամանակաշրջանին, գործած էք Շնորհք պատրիարքէն սկսեալ, կարծեմ։ Շնորհք պատրիարքէն առաջ, անկից առաջ ալ, Խաչատուրեան։ Խաչատուրեանին հետ դպրեվանքին բացումին ատենը։ Ի՞նչ կը յիշէք այդ օրերէն, ասանկ դրուագ մը ձեր մտքին մէջ, որ տպաւորած է։ Արդէն իսկ եղած եմ 82 տարեկան, քիչ մը դժուար է յիշելը, բայց դպրեվանքին բացումին ատենը, այս ան շրջանին Իւսկիւտարը Սուրբ Կարապետ եկեղեցին փողոցը կը բնակէինք, գացած էի, անտեղը վալիին հետ միասին, կուսակալին հետ միասին եկած էին, ժապաւէնը կտրեցին, շատ ուրախ օր մըն էր, այո։ Անկէ վերջը, քանի՞, մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ հատ պատրիարքին հետ։ Այո, ո՞ր մէկը ամենէն շատ տպաւորած է այդ պատրիարքներէն, ձեր մտքին մէջ այսպէս տեղ ունի։ Հիմա ինձ համար Մեսրոպ Սրբազանը կու գայ։ Շատ լաւ ընկերութիւն ունէինք, իրար շատ կը սիրէինք, շատ լաւ բաներ ունիմ։ Ձեզի համար շատ սիրելի էր։ Այնպէս ալ Մեսրոպ Սրբազանը դժբախտաբար երկար չմնաց իր պաշտօնին եւ անհանգստացաւ։ Երկար տարիներ, 7 տարի հիւանդանոցը պառկեցաւ։ Ամէն հինգշաբթի կ'երթայի, կ'այցելէի, ամէն հինգշաբթի։ Տիրամայրը հոն էր, միշտ գլուխէն չզատուեցաւ։ Ան տարբեր էր, տարբեր էր։ Կը յուզուիք, ատի յիշէք նէ, կը յուզուիք։ Հարկաւ։ Անկեղծ խօսինք։ Վերադառնանք ձեր ասպարէզին, պարոն Մկրտիչ, քիչ առաջ ըսիք, խաչեր կը փայլեցնէք, մեր ակնդիրները շատ չհասկցան, ինչ խաչ, ինչ պատմութիւն, այս փայլեցնելու գործը ինչ է Թուրքիոյ Հիմա ինչ է, հիմա փայլեցնելը սա է։ Մեմը ասոնք լաթունէն շինուած են, լաթուն է խաչերը։ Լաթուն, այսինքն։ Լաթուն, դեղին։ Հա, հա, պղինձ, ոչ։ Պղինձ եւ զինկը խառնես, դեղին կ'ըլլայ։ Հասկցայ։ Սարը կ'ըսեն։ Հասկցայ։ Բիրինջ։ Այո։ Անոնցմէ շինուած է։ Հարկաւ ասոնք օքսիդան մետալներն են, կը սեւանան, կրի կ'ըլլան, վերջը կը սեւանան։ Անոնք մաքրելը, աղ օր մը կը մաքրեմ։ Մերիֆեթ կ'ուզէ, չէ՞։ Հարկաւ, նայեցէք, աս մատերս, մէկը միւսէն գեղեցիկ է։ Ան դեղերէն ամէնն ալ վիրաւորուած են։ Հա, հասկցայ։ Նախ եւ առաջ անոնք պէտք է որ մեմը վրայի փիսութիւնը հանել։ Հա, մուգ, գոց գոյնը։ Անկէ յետոյ անիկա կը փայլեցնենք, փայլեցնելէն յետոյ նիկել կը պատենք վրան։ Հա, նիկելապատ կ'ընենք։ Նիկելապատ կ'ըլլայ, կամ ուզեն նիկելապատէն յետոյ, կամ արծաթապատ, կամ ոսկեպատ կ'ընենք, ոսկեշուռ կ'ընենք։ Ասոնք տարիներ Սա պապենական արհեստ մըն է ձեզի, թէ ինչպէ՞ս մտաք այս արհեստի մէջ։ Պապաս զուլումի գործ կ'ընէր, էս չէ, ասիկա իմին, նոր ըսեմ, էս 17 տարեկանէն աս գործին խելքս պառկած էր։ 17 տարեկան էի։ Ուշադրութիւնդ գրաւած էր։ Այո, գրաւած էր իմին։ Դրացիներ են կամ ինչպէ՞ս։ Ոչ, ոչ, ոչ։ Արդէն ես փոքր եղած ատենս միշտ փնտռելը, բաները ընելը, երկու թելով, մէկ հատ բոբինով, մէկ հատ կալենով ռադիօ ըրած եմ։ Ան ռադիոյին հեւէսը մեծցած է։ Հնարել կը սիրես։ Թուրքիոյ մէջ առաջին անգամ 1962-ին թրանզիստորլի ռադիոները շինուեցաւ։ Ան ընթացքին ինծի կանչեցին, գիտէ, արդէն մարդ մը կար, որ լաւ կը ճանչնար ինծի, հեւէսլի ըլլալուս համար կանչեցին, Մկրիկ, ռադիո թրանզիստոր պիտի բան ունենք, ըսաւ, 5000 հատ Վիլքօ, Սանյօ, Քոյօ, ասոնք ռադիոները, 500 000, 15 000 ռադիո ըրած եմ։ Այդպէս մտաք աս, Չէ, անկէց, ասանկ, այս փափաքը ունեմ ես, առաջադրման, դոր կ'ըսեն, Հնարել։ Հնարել։ Ան բան ունիմ ես, արդէն մինչեւ այսօր գործիս մէջն անանկ եմ։ Կը սիրես ստեղծարար, Ստեղծել, այո, ստեղծելը կը սիրեմ։ Մենք այսօր 764, 67 տեսակ քիմիական նիւթ կը պատրաստենք։ 700 նիւթ։ Այո, 700։ Ինչի կը գործածուի այդ Ասոնք բոլոր աս գալվանիկի մասին վրայ, դեգրեսինգ ըլլալով կը գործածուի, տեսակ տեսակ նիւթեր կը ունենք։ Տարբեր Նիկելապատ, զինկ, ցին, կալայ, ամէն տեսակներ, բոլոր մետաղներուն։ Փառք Տիրոջ, Եւ նաեւ Թուրքիոյ մէջ ճանչցուած էք, չէ՞։ Դուք, կան, ըսենք, ձեզի մրցակիցներ այս արհեստի մէջ։ Կան, հարկաւ, կան, շատ կ'ըլլայ, բայց ամէն մարդ իր ոտքէն կը կախուի, անոր համար ինձ համար տարբերութիւն չկայ։ Իմ էն ֆորմուլներս լիուլի ինձի կը պատկանի, ճատքի քրտինքով կտուած եմ։ Եւ հիմա եթէ անչափ ուրիշ մարդիկներ կան, որ ֆորմուլները կը գնեն կոր, կան կոր, patent, patent-ը կը գնեն։ Գնեն կոր։ Բայց մերինները տարբեր է։ Սա պիս հարցում մը, ձեր հայ ըլլալը Թուրքիոյ մէջ ադիկա խանգարած է ձեր գործը։ Ոչ, ոչ, դժբախտաբար, բարեբախտը, ալ աւելի շատ օգնած է։ Զինուորութիւնէն սկսիմ, անտեղէն ըսեմ, ես առաջին անգամ քրիստոնեայ ըլլալով ծովային սպայ եղած եմ։ Նէ ինձմէ առաջ, նէ յետոյ չէ եղած, չկայ։ Ան շրջանին նոյնիսկ իմ էն կոմոտաններս ալ աւելի ինձի յարգանք կու տային, կը սիրէին, ամէն մեծ պաշտօններ ինձի կու տային, որովհետեւ գիտէին, որ լիուլի կը կատարեն ըսելով։ Ես շատ մեծ յարգանք տեսած եմ։ Համալսարանը նոյնիսկ։ Համալսարանը իմ պրոֆեսորս Ահմետ Իսֆենդիարօղլուն ինձի էվլատ կ'ըսէր, զաւակս կ'ըսէր, անունով չէր կանչեր։ Ան աստիճան։ Ան աստիճան ինձի կ'ըսէր։ Ի՞նչ է գաղտնիքը։ Չգիտեմ գաղտնիքը ինչ է, բայց մարդը, մեմը սա ըսեմ, որ անոր մայրը գերմանացի էր կարծեմ, հայրը թուրք էր, բայց շատ մեծ պրոֆեսոր մարդ մըն էր, բոլոր իմ էն ուսումս անկէց առած եմ։ Ինձի շատ բան սորվեցուցած է, լոյսերու մէջ պառկի մարդը։ Այսինքն միշտ երախտիկով կը յիշէք, հարկաւ, երախտապարտ էք։ Հարկաւ, հարկաւ, հարկաւ։ Մեր բոլոր հայրենակիցները ադանկ չեն, բայց Թուրքիոյ մէջ կամ նեղութիւններ կան, պարոն Մկրտիչ։ Ոչ, ես ամէն անգամ որ երթամ, հիմա երբեմն էս Սկիւտարի թաղերուն նայելուս համար, Սուրբ Խաչ եկեղեցին, Աղքատախնամին, Սուրբ Կարապետին եւ Քուզկունճուկին, ան ժամանակ Սկիւտարի նահանգապետը, քաղաքապետը, քաղաքապետին գացած եմ, դիմում ըրած եմ, որ մենք Սկիւտարի այսչափ աղքատ ունինք, մերին աղքատներուն արդեօք կարելի է օգնել։ Մարդը մինչեւ այսօր, աս ըսածս իմին, անկէ վերջը երեք հատ չորս հատ փոխուեցան։ Գրեթէ 10 տարիէն աւելի, 15 տարի կայ։ 15 տարի է, Սկիւտարի պելետիէն, ինչ որ կ'ըսեն ալ, տեւական փաթեթներով աղքատներուն ուտելիք կը ղրկեն։ Տեւական։ Մինչեւ հիմա։ Այո, մինչեւ հիմա, այո։ Եւ լաւ կապեր ունինք։ Հիմա ի՞նչ է մեր կապերը։ Պայրամներուն կ'երթանք։ Պայրամներուն կ'երթանք, տուփ մը կ'առնենք, կը շնորհաւորելու կ'երթանք։ Անոնք ալ աս անգամ մեր Զատիկին կու գան։ Եկան։ Եկան, Զատիկին կու գան, կ'այցելեն։ Լաւ, լաւ յարաբերութիւններ ունենք, պրոբլեմ չկայ։ Ատ ձեր լաւ ըլլալը արդեօք կրնա՞յ տարածուիլ Պոլիսէն դուրս, որ, ըսենք, Հայաստան, Հայաստան, Թուրքիա, գիտէք, հիմա շատ կը խօսուի, ես ճիշդ է, որ քաղաքականութեան մասին չի խօսիմ, բայց այսօր Թուրքիան անցեալի Թուրքիան չէ, բոլորս գիտենք։ Չէ, հարկաւ, հարկաւ, շատ Եւ ասի Հայաստանի մէջ ալ կամաց-կամաց կը սկսին կոր հասկնալ։ Այո։ Արդեօք պոլսահայութիւնը ճիգ մը կ'ընէ՞ աս առումով, թէ ձեր ձեռքը բան մը չի կայ։ Չգիտեմ, որ մենք բան մը չենք կրնար, բայց սա գիտեմ, որ հիմակուան կառավարութիւնը տեւական օգնած է մեր համայնքին։ Ներկայիս։ Հարկաւ, հարկաւ։ Հիմա մենք ասկէ առաջ եկեղեցի նորոգութիւն ունենալու իրաւունք չունէինք։ Անպայման վաքըֆներ։ Ի՞նչը կը խանգարէր։ Վաքըֆներուն ցոյց պիտի տաս, որ ինչ պիտի ընես։ Կը պատրաստէինք թուղթերը, իշտէ ներկ պիտի ըլլայ, սա պիտի ըլլայ, սըվա պիտի ըլլայ, ամէնը կը գրէինք։ Ասոնք կու տայինք, կը նային, ասիկա այո, ասիկա ոչ, այո, ոչ, ոչ, ասանկ նորոգութիւն չըլլար, ռեմոնտ չըլլար ասանկ։ Անոնք չէին դիտեր։ Բայց հիմակուան կառավարութիւնը եղածի պէս մեզի հրաման տուած է, ըրէք, կարեւոր բաներով քայլէք, ամէն, չէինք կրնար մէկ գամ մը առանց, Ատ աստիճան։ Հարկաւ, անանկ ես, քանի տարի ես, 65 տարի է, որ ես համայնքի մէջ կ'աշխատիմ, 65 տարի։ Սկսած եմ։ Ասանկ չէր։ Չէ, հարկաւ չէ։ Ո՞վ, պատրիարքը կը խնդրէր, որ պիտի նորոգենք, ըսենք։ Պատրիարքը թախմիշ ընող մէկը չկայ, չէ։ Չէ, չէ, այն ատեն պատրիարքները կ'օգնէին, որ իրաւունք տուէք, իրաւունք մի տաք, Ոչ, ոչ, ոչ։ Շտկիչ տակ թաղային խորհուրդներուն աշխատութիւնն է, որ եկած է ամէնը։ Այսինքն, առաջուընէ աւելի լաւ է ներկայիս։ Հիմա շատ լաւ է, հարկաւ։ Ի՞նչ է գաղտնիքը այս, ըսենք, այս կառավարութիւնը ինչո՞ւ հայերուն հանդէպ յարգանք մը ունի։ Ունի, չեմ կրնար գիտնալ ես անիկա, բայց ամէն մարդուն վերաբերումը տարբեր կ'ըլլայ։ Ուրեմն, լաւ է։ Կը վախնա՞ք օր մը, որ դարձեալ ճնշումի անցնին հայերուն դէմ։ Միտքէս չանցնիր։ Միտքէդ չանցնիր։ Միտքէս չանցնիր։ Լաւ ըսիք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Այս ժամանակներուն, պարոն Մկրտիչ, արհեստները ետեւ կ'երթան ամէն տեղ։ Օրինակ, եթէ ըսենք, Պէյրութի մէջ շատ յայտնի էին հայ ոսկերիչները, հիմա առաջուայ պէս չեն, կան իհարկէ։ Նոյնը Պոլսոյ մէջ է։ Պոլսոյ մէջ անանկ է, բայց հիմա թեքնոլոժին անչափ յառաջացած է, որ հիմա անոր համար ալ արհեստաւոր մարդ չմնաց։ Որ մարդը նկարին վրայէն նայելով նոյնը կը ստեղծէ, նոյնը կ'ընէ կոր։ Մեքենաները կ'ընեն կոր։ Պանտոգրաֆներ կան, նոյնը կ'ընեն կոր։ Նկարին վրայէն մետալը կը հանեն կոր մարդիկները։ Հիմա ես աս խաչերը կ'ընեմ կոր նէ։ Խաչերը եկած եմ ժամանակին, 15-20 տարի առաջ, 20 տարի առաջ, Վերնիսաժէն երկու հատ տախտակ խաչ առած եմ ասպիսի։ Ան տախտակները առած եմ, սիլիկոնի մէջը կաղապարը հանած եմ, կաղապարը հանելէն վերջը, անոր վրայ Ձուլած ես։ Պոլիեստեր կը թափեմ, ոչ։ Պոլիեստերը կը թափեմ, պոլիեստերը կը մաքրեմ, խաչը մէջտեղ կ'ըլլայ, անոր վրայ արծաթապատ կ'ընեմ, որ ելեկտրականութիւն հասցնէ, անկէ յետոյ պղինձ 20-25 միկրոն հաստութեան պղինձը կ'ընեմ, անոր վրայէն 30 միկրոն նիկել կ'ընեմ։ Երկար պատմութիւն է։ Անկէ յետոյ արծաթ կամ ոսկի կ'ընեմ նիկելին վրայէն։ Հիմա առջի օրը Յովնան Սրբազանին խաչ մը տարի, անկէ վերջը Յովնան Տէրտէրեան։ Յովնան։ Հա, Յովնան Յակոբեան։ Այո, այո, այս Գուգարաց թեմի առաջնորդը, այո։ Ընտիր մարդ է, շատ կը սիրեմ։ Հիմա նոր տեղ մը եկեղեցի մը բացուի, անոր ալ խաչը, չորս հատ աշտանակ, սգին, փուրվարը, աղաւնին պիտի պատրաստեմ, պիտի տանիմ։ Դարձեալ։ Խոստոված եմ, հարկաւ։ Եւ ասի ամբողջութեամբ։ Ամէն ատեն որ կու գամ ես, պարապ ձեռքով չես գար։ Ոչ։ Ինչպէս հիւրութեան կ'երթանք տոպրակներով։ Պարոն Մկրտիչ, աս վերջին շրջանին, վստահ եմ, դուք ալ հետեւեցաք, եկեղեցի պետութիւն աս խնդիրը եղաւ, եւ շատ հայեր մտահոգ են, նեղացան, մանաւանդ Սփիւռքի մէջ, Պոլսոյ մէջ, ինչպէ՞ս կը դիտէք աս խնդիրը, ի՞նչ կարծիք ունիք։ Անկեղծ խօսինք։ Չեմ կրնար բան մը ըսել, որովհետեւ շատ բաներ չեմ գիտեր։ Անոր համար։ Բան մը չեմ կրնար ըսել։ Տեղեկութիւններ չունիք, բայց կը յարգէք բոլորին։ Հարկաւ, զատ է։ Եւ յարաբերութիւն ունիք, չէ՞, եկեղեցւոյ հետ։ Եկեղեցին, բոլոր եկեղեցիները իմս են արդէն։ Լաւ էր։ Մերն է եկեղեցիները, ամէն պէտք եղածը օգնենք։ Հիմա անձերը եւ եկեղեցին կը տարբերի, պէտք չէ որ խառնենք։ Էս իմ օգուտս եկեղեցիներուն է, եկեղեցիներուն է, ոչ թէ անձերուն։ Հասկացա՞ք։ Էս երեք անգամ եկած եմ, մեռելօրհնէքի մասնակցած եմ, երեք անգամ մեռելին կաթսան փայլեցուցած եմ։ Դուք անձամբ։ Անձամբ ես ըրած եմ, հարկաւ։ Անկէ յետոյ վեհափառ պետերնիս մեզի հրաւիրած է Իսթանպուլէն, որ իրեն խաչը եւ դրօշակը կրեմ ըսելով։ Նամակ ուղարկած է, անոր վրայ եկայ դարձեալ, մաքրելէն յետոյ եկայ եւ խաչը եւ դրօշակը կրեցի։ Թափօրին առջեւէն քալեցի։ Ինձ համար մեծ պատիւ մըն է։ Դուք նաեւ ձեր պաշտօնի բերումով, նաեւ յիշեցնեմ մեր ակնդիրներուն, որ Սուրբ Փրկիչ հիւանդանոցի հոգաբարձութեան անդամ էք, Այո։ պարոն Պետրոս Շիրինօղլուի կողքին, տարբեր առիթներով թուրք պատասխանատուներու հետ կը հանդիպիք, այսինքն ստիպուած էք, Այո։ ոչ միայն որպէս, ասենք, Թուրքիոյ քաղաքացի, այլ որպէս պաշտօնեայ կամ պատասխանատու համայնքին։ Այո։ Ի՞նչ կը յիշէք կարեւոր հանդիպում մը, կարեւոր դրուագ մը այս հանդիպումներէն։ Ի՞նչ տպաւորութեամբ դուրս եկաք։ Այս 28 տարի է, որ հիւանդանոցին հոգաբարձութեան անդամ եմ։ Սա վերջին 12, 16, 18 տարին ալ հոգաբարձութեան ատենադպիրն եմ։ Հարկաւ շատ լաւ բաներ կայ։ Հիմա ինչու համար։ Մենք նախ եւ առաջ վարչապետը եկած է Պետրոսին, մուզէին բացումը կատարած է։ Անձամբ։ Անձամբ ինքը եկած է, ժաւապետն ինքը կատարած է։ Ո՞ր վարչապետն էր, Եըլտըրըմ։ Չէ, հիմակուանը։ Հա, այսինքն Թուրքիոյ ներկայիս նախագահը, այո, այո, այն ատեն վարչապետ էր եւ անձամբ եկաւ։ Եկած էր, այո, իրեն ընկերներով միասին շատ լաւ ընդունուեցինք, շատ լաւ օր մը անցուցինք այն օրը։ Մեզի համար մէկ պարծանք է, հիմա մէկ վարչապետ մը ելլայ գայ, մէկ հիմա հայ, Հիմա ձեզի պիտի քննադատեն աս խօսքի վրայ հայերը, որ ինչպէս Թուրքիոյ վարչապետի մասին, այսին Սկսեմ կը խօսին, իրականութիւնը կ'ըսեմ, որ ինձ համար մեծ պարծանք է, եկեր է բաներ է։ Մեր շրջանին, հիմա նայեցէք, այսօր գրեթէ 35-40 հազար հայաստանցի հայ կ'ապրի հոն։ Ամենուն աշխատութեան եւ նստելու իրաւունքը տուած է։ Հիմա ներկայիս, այո, այսինքն Հայաստանի հայրենակիցներ։ Ամենն ալ ունեն, ամենն ալ դիմում կ'ընեն որ կամ աշխատելու, կամ նստելու հրամանը կ'ուզեն որ ապրելու, այսինքն։ Անկէ յետոյ ժամանակին Պետրոսը մէկ օր մը հեռացան բացաւ։ Ըսաւ որ, ներողութիւն, ըսաւ, մեր ընտանիքները դժուար կացութեան մէջ են, դպրոցին վճարումը չեն կրնար որ կատարել։ Ինչպէս կրնաք օգնել, ըսաւ։ Խորհիմ, ըսաւ, նայեցանք որ 4 միլիոն 250 հազար դրամ 3 տարի վճարեց։ 3 տարի աս միլիոնները։ Անոր վրայ մենք արդէն այն շրջանին 3000 աշակերտ ունէինք, ան դրամը քանի հոգի, 3000-ի բաժնեցինք եւ բոլոր դպրոցներուն իրեն համամիտ աշակերտներուն թիւին համեմատ վճարեցինք։ Մարդը 3 տարի տուաւ։ Անկէ յետոյ, դժբախտաբար, ասոնք ըսել պէտք է, ժողովուրդը գիտնալը պէտք է, դժբախտաբար, ըսին որ անոր դրամին պէտքութիւն կայ, մինչեւ այսօր ունէինք։ Մարդը ասիկա լսեց, չտուաւ։ Դուք ուրեմն անձամբ նախագահ Էրդողանին հետ հանդիպա՞ծ էք։ Ոչ, չեմ հանդիպած, բայց հարկաւ եկած են, տեսան, բայց Ծանօթութիւն կայ, բարեւ եւ այլն։ Հա, բարեւ կայ, հարկաւ, բարեւ կ'ընենք, կը բարեւենք։ Բայց Անկարա եւ այլն չէք։ Ոչ, ոչ։ Հրաւիրեցին, բայց չգացի։ Իսկ պարոն Պետրոսը յաճախ յաճախ կը մասնակցի։ Անիկա արդէն անտեղի պրոտոկոլին անցնէ։ Այսինքն։ Պրոտոկոլի մէջը գրուած է։ Իր անունը։ Հարկաւ։ Որպէս Սուրբ Փրկիչ։ Հիմա սան կ'ըսեմ, Cumhuriyet Bayramին անպայման, այսինքն Հանրապետութեան տօնին։ Այո, իրեն հրաւէր կու գայ, ինքը կ'ելլայ կ'երթայ։ Ամէն ատեն, հարկաւ։ Աս վերջին անգամներն ալ նորէն գնաց։ Ինչպէ՞ս ձեռք ձգած է այդ բանը, կարողութիւնը, պարոն Պետրոսը։ Ինչպէ՞ս։ Ինչպէ՞ս այդ կարողութեան հասած է։ Չգիտեմ անիկա։ Լուր չունիմ։ Անկեղծ խօսինք։ Նաեւ պիտի հարցնէի, պարոն Մկրտիչ, գիտենք, որ Թուրքիոյ մէջ տասնեակ հայկական դպրոցներ կան։ Այսօր շատ յաճախ կը խօսուի, որ այդ դպրոցները նիւթական կարիքներ ունին։ Այո։ Ի՞նչ է վիճակը, ճիշդ, եթէ ջուրը փորձենք աղբիւրէն խմել, ձեզմէ տեղեկանալ։ Հիմա սան կ'ըսեմ ես, հիմա մենք 17 հատ դպրոց ունինք այնտեղ, կաթոլիկներուն հետ, հայ կաթոլիկներուն հետ միասին։ Հիմա երբեմն, որովհետեւ դպրոցներուն քանակութիւնը երթալէն կը քիչնայ կոր։ 42 աշակերտ ունեցող մէկ դպրոց մը, անուն չպիտի տամ, 30 միլիոն բան ունի, պիւտճէ ունի։ Այո։ Ինչո՞ր պիտի վճարէ ասիկա։ 42 հոգի։ Միւս դպրոցը կայ 72, 73, անա ունի 35, 40։ Այսինքն դրամը քիչ է, ծախսը շատ է։ Արդէն անանկ է արդէն։ Արդէն, եթէ աշակերտի մը բաժնես նէ, մէկ աշակերտը 2 միլիոնի կու գայ կոր։ 2 միլիոն լիրա։ Մէկ աշակերտը։ Չկայ, չկայ։ Ի՞նչ կ'ընէք, որ այդ բացերը գոցուին։ Ան բացերը գոցուելու համար ի՞նչ կ'ըլլայ, սիրուսականներ կը սարքուի, դուռ դուռ կը պտտին, դրամ կը հաւաքուի։ Կը նկատենք, որ պոլսահայ հարուստներու թիւն ալ չի շատնար կոր։ Ինչ որ գիտենք, նոյն անդամներն են, նոյն մարդիկն են, նոյն մարդիկն են։ Նոյն մարդիկները կու գան, անոնք կու տան։ Այսինքն ձեռքի մատներու չափ են, շատ չէ։ Այո, այո, քիչ է, քիչ է։ Պետութիւնը չօգներ։ Աս շրջանի, մենակ սա ըսեմ, որ երբ որ պետութիւնը մեզի ըսաւ, որ դուք ստուգեցէք ձեր հողերը, որ առնուած է ետ, անոնք ձեզի վերադարձնելու համար դատը բացէք, ստուգեցէք, մենք ձեզի անիկա կու տանք։ Ան շրջանին հիւանդանոցը առաջին անգամ Պէյքոզին հողի մասին սկսան խօսիլ։ Գործողութիւնը, դատը բանալու համար 77 հազար տոլար վճարեց հիւանդանոցը Պէյքոզին։ Եւ ինքը ժամ դատերը, դատերը, յետոյ վաստկեցան շատ մեծ հողեր, եւ ան հողերը ինչ ըրին, ան հողերը ծախեցին, բաներ մը ըրին, ան դրամը գրեթէ փճացաւ։ Շատ քիչ դրամ մնացած է։ Ան ժամանակ պետութիւնը ըսած էր, որ աս դրամով, որ ունիք, տուներ, բաներ առէք։ Որպէսզի կարողանաք գումար վաստակել։ Վաստակէք անկէ քիրաները, բաներ վաստակէք ձեռով։ Բայց անանկ չեղաւ, չըրին։ Անկէ յետոյ 250 հազար տոլար, 225 հազար տոլար դպրավանքին տուինք։ Ան ալ վաստակեցաւ, ան ալ առաւ։ Հիմա ինչու ասոնք կ'ըսեմ, որ ասոնց ունեցած դրամը կը բաժնեն կոր։ Որքան, նոր չի գար կոր։ Որքան ատեն պիտի բաժնես, որքան ինչ պիտի մնայ։ Հաշուուած դրամը կը վերջանայ։ Այո, անանկ է։ Ասոր պէս ուրիշ Օրթաքոյ ունեցաւ, անիկա, ամէնն ալ վաստակեցան, հողերը ետ առին, մենք ալ հողերնիս հիւանդանոցէն առինք, բանէն, կառավարութենէն առինք, չորս հատ, 62 հեկտար, չորս պարսել էին, աս երկու պարսելը ետ առին, ինչու համար ետ առին, որովհետեւ, չըսեմ աս բաները, դէ ալ ժողովուրդը։ Ընդհանուր խօսեցանք, չէ, ինչ, անկեղծ զրոյց է, անկեղծ խօսելու եկած էք։ Մարդուն հայհոյեցին։ Անոր վրայ, չգիտեմ, ետ կ'առնեն կոր հիմա։ Հասկցայ։ Փոխանակ այդ հողը գործի վերածելու։ Ասիկա չէ, մարդը Այսինքն մենեջմենթի խնդիր ունիք պոլսահայ համայնքը։ Իսկ մեր ինչ է, գիտեք կոր, հիմա նայեցէք, մեր անտեղը զարթունքներ, Անկէ վերջը, ինչ գիտնամ, մտաւոր երիտասարդներ կան, որ կը գրեն կոր, կը գրեն կոր ասոնք։ Բայց վնաս կու տան կոր ազգին, չեն գիտեր կոր։ Հասկցայ։ Ասոնց խօսքերն է որ, ինչ կայ, մինչեւ այսօր անոր դրամը կար, որ աշակերտները կարդացին, ուսանան, բայց ընտանիքը դժուարութիւն կը քաշէ կոր։ Այո։ Անոնց համեմատ ասիկա խորհել պէտք է։ Մարդը ամէն մէկ բանով կը հոգայ կոր մեզի, շիտակ ըսենք հիմա։ Իսկ պոլսահայ մեր հայրենակիցները հարիւրներով կան դուրսը, Գանատա, Ամերիկա, Այո։ Ֆրանսա, Հոլանտա, Բելճիկա, անոնք չե՞ն օգներ ձեզի։ Հիւանդանոցին Ամերիկայէն 41 հաստատութիւն մը կայ, ամէն տարի կու տան, մէկ հատ մը Անգլիայէն կայ, 3000, 4000 ստերլինգ կու գայ, Ամերիկայէն կու գայ, ուրիշ տեղէն չի գար մեզի։ Առաջ Կիւլպէնկեան ֆոնտէն կու տար, կու գար, Կիւլպէնկեանը շատ լաւ յարաբերութիւն ունի, բայց հիմակուան եկողը ջնջեր է հիւանդանոցը, պէտքութիւն չունի ըսեր է, հիւանդանոց չի տար կոր։ Ասանկ։ Այսպիսի պարագաներ։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Այսօր մեր Հայաստանի մէջ մեզի համար մեր ժողովուրդը ինչի՞ կարիք ունի, քու հայեացքովդ։ Ինչի՞ պէտք ունինք մենք պատերազմէն ետք, մենք վիրաւոր ենք որպէս ժողովուրդ, ի՞նչ պէտք է ընենք աս վէրքէն դուրս գալու համար։ Կարճ կտրուկ։ Հիմա սա ըսեմ, որ նախ եւ առաջ գործարանները բացուելը պէտք է։ Թուրիզմով մինակ չըլլար։ Այստեղը գործարանները պիտի բացուի, պիտի աշխատուի, որ ընտանիքները աշխատին, եթէ երկու ընտանիք աշխատին է, կինը, ինքը եւ երկու զաւակը չորս հոգի հաց կ'ուտէ։ Աս պէտք է որ գործարանները բացուի, այստեղի տեխնոլոժին քալէ, ոչ թէ շէնքերը կը շինեն կոր, կը շինեն կոր։ Ի՞նչ պիտի ընէ այդ շէնքը։ Սունկի պէս կը բարձրանան կոր ամէն օր։ Ճիշդ էք։ Կ'աւելնայ կոր, քարը կ'աւելնայ կոր։ Անոր համար պէտք է որ այստեղը ֆաբրիկաներ ըլլայ, ժողովուրդը կարենայ աշխատի։ Ստեղծէ։ Մեծամասնութիւնը կը տեսնամ կոր, որ կը պտտին կոր, պարապ են։ Քաֆէներ նստած են, նարտի կը խաղան կոր։ Մէկ օր մը անցայ, նարտին բացեր են, երեք հատ գիծ կար, կապիճով գծեր են։ Այո, երեք խաղ, այսինքն ախտեր։ Երեք խաղ։ Անկէ յետոյ ես գիշերը վերադարձայ, հիւրանոց պիտի երթամ, նայեցայ որ բոլոր չորս մաննա գծուեր է։ Ամէն գծուեր է։ Ամէնքը գծուեր է։ Ներողութիւն, պարոն, ըսի, դուք գործ չունի՞ք։ Դուք ըսիք։ Այս ըսի։ Չէ, ըսաւ, գործ չկայ, ըսաւ։ Ասանկ նստիս թէ գործ չկար, ըսի։ Գործը պիտի փնտռես, որ գործը գտնաս։ Գործը քեզի չի գար, դուն պիտի երթաս։ Ճիշդ է։ Հատի ալլան, ըսաւ, ասանկ, այ ըսաւ։ Էլա գացի։ Ուղղակի այդպես Հիմա էս սա տեսած եմ, որ դժբախտաբար մեծամասնութիւնը կամ գիւղերու մէջ կիները շատ կ'աշխատին կոր։ Եւ Իրապէս, Հայաստանի կանայք նուիրուած են։ Այո, նուիրուած են, այո։ Եւ ամուսինները դժբախտաբար չեն աշխատիր։ Կիներն օգնութիւն կ'ուզեն։ Իսկ հոստեղի ժողովուրդը ինչպէ՞ս կը վերաբերիք։ Տարբերութիւն մը կա՞ ձեզի համար պոլսահայ եւ աստեղի հայ, ինչ որ տարբերութիւն կը գտնէ՞ք։ Հիմա սա ըսեմ նէ, ճամբան քալած ատենս հայէն շատ օտար ազգերուն հետ կը դիմաւորուիմ կոր։ Մանաւանդ կեդրոնը, չէ՞։ Աստե, հարկաւ։ Հայերէն հիմա Պոլիսը մենք փողոց նայելանք, նորէն հայերէն կը խօսինք։ Այո։ Բայց աստեղը ռուսերէն կը խօսին կոր, հայերն ալ ռուսերէն կը խօսին կոր։ Արդէն ռուսերը արդէն շատցած են։ Այո, շատցած են։ Տէրոջ հնդիկները եկեր են, կ'աշխատին կոր, լաւ կ'աշխատին կոր մարդիկը։ Բայց Թող աշխատին, խնդիր չունինք։ Սա կը տեսնամ կոր, որ մեծ տարբերութիւն կայ ժողովուրդին մէջը։ Մարդ շատ, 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 շատ հարուստ եւ շատ, շատ աղքատ։ Աղքատ։ Եւ ադիկա լաւ չէ։ Ասոր միջինը Միջին խաւը պէտք է, ըլլալը պէտք է, հարկաւ։ Պիտի հարցնէի նաեւ ապագայի ինչ ծրագիրներ ունիք, ինչ նպատակներ ունիք, եւ ինչ կը մտածէք, Հայաստան-Թուրքիա սահմանը կը բացուի՞, պարոն Մկրտիչ։ Պիտի բացուի, հարկաւ, պիտի բացուի։ Ես շատ ուրիշ նպատակներ ունէի 2020-ին ատենները, որովհետեւ մենք աս նիւթերը կ'ուզէինք մենք պատրաստել Հայաստանի մէջ, քիմիական նիւթերը։ Ա, հոս։ Հոս կ'ուզէինք, այո։ Այս շրջանին բաւական դժուարութիւններով դիմաւորուեցանք։ Ձգեցինք, վերջը, բացած ենք, ինչպէս կ'ըսեն, գործընկերութիւնը բացած ենք, բայց պիտի շինէինք Նայիրի ֆաբրիկաներուն կողմը, գործարաններուն կողմը, տեղ մը նայեցանք, 790 քառակուսի մեթր էր, շատ մեծ տեղ մըն էր։ Համաձայնեցանք, յունուար ամիսին եկայ, խօսեցանք, օքէյ ըսինք, մարտին պիտի գանք, պիտի ստորագրենք։ Եւ բայց յունուարին, փետրուար ամսին, այս քորոնայի հիւանդութիւնը ելաւ, ճամբաները փակուեցաւ, չկրցանք գալ։ Տակնուվրայ եղաւ։ Ահա, տակնուվրայ եղաւ, եւ մարտ ալ ուրիշին ծախեր է արդէն անտեղը։ Լաւ, մեզի համար պատրաստուած տեղ մըն էր, խսմեթ չէ եղեր, որովհետեւ մենք կ'ուզենք որ, կ'ուզենք, որ Պարսկաստանը մենք օֆիս մը ունենք, աստեղէն Պարսկաստան ալ աւելի դիւրին կ'երթար, ճամբան կ'երթար, անկէ վերջը Մոսկովա, Սան Պետերսբուրգ ապրանքներ կու տանք որ, կոնտեյներ ըլլալով ուղարկենք։ Ուղարկենք որ։ Անոր համար աւելի դիւրին պիտի ըլլար աստեղէն երթալ գալը։ Ճամբայ մը պէտք է բացուի։ Չեղաւ։ Բայց լաւատես էք, կ'ըլլայ օր մը։ Չէ, չ'ըլլար։ Չ'ըլլար։ Ինչո՞ւ։ Ալ կացութիւնը դժուար է։ Հիմա ընդհակառակը Հայաստանը կը բանակցի կոր Թուրքիոյ հետ։ Այո, անոր համար չէ։ Մենք բոլոր այս ապրանքներուն մեծ մասը Ամերիկայէն կու գայ, Իտալիայէն կու գայ, Ֆրանսայէն, Գերմանիայէն կու գայ։ Հումքը։ Հումքը, այո, անոր համար դժուար կ'ըլլայ որ ալ, գիտէք որ եուրոն եղաւ 50 ոսկի։ Դոլարը եղաւ 44 ոսկի, ինչպէս կրնաս շարժել։ Խնդիր է։ Խնդիր է, հարկաւ։ Անոր համար մեր բանի մէջը հաւաքուած ենք։ Աւելի ամփոփուեցաք, կրցայ հասկնալ։ Հիմա կրնայ վաղը փոխուիլ, ասի ռազմավարութիւնն է, չէ՞։ Քանի մը աշխատաւորները գործէն հանեցինք, որովհետեւ 27 հոգի կար, դժուար էր։ Մեծ է թիւը։ Հարկաւ, մեծ է թիւը։ Անկէ վերջը տարրաբանական ճարտարագէտներ կան, անոնք կային, հինգ հատ էին։ Յաջորդ Պոլիս այցիս անպայման ձեր գործարանը պիտի այցելեմ, պարոն։ Կարաշ, կը սպասենք, կը սպասենք։ Վերջաւորութեան մեր խմբագրի բանով, մեր, ասենք, համակարգողի առաջարկով հինգ հատ արագ հարցում պիտի հարցնեմ։ Արագ պատասխան կը սպասեմ։ Ամենաշատ սիրած ֆիլմդ, պարոն Մկրտիչ, երբ որ հարցնենք, ի՞նչ կը յիշես։ Հիմա, ինչպէս ֆիլմ։ Ֆիլմ, սինեմայի ֆիլմ, վիդեօ։ Ձեզի բան մը ըսեմ, չէք հաւատար, բնաւ սինեմա չեմ գացած։ Որովհետեւ սէր չունիս։ Որ չէ, սէրը չէ, երիտասարդութիւնս չեմ վայելեց, եւ փոքր եղած ատենս ալ։ Միշտ աշխատել, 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 գործ։ Անոր համար ժամանակ չէ եղած։ Սփիւռքահայ մեր եղբայրներուն կեանքին ամենակարեւորը գործն է։ Գործ, գործ, գործ։ Անոր համար, ամենաշատ սիրած երաժշտութիւնդ կամ երգիչդ։ Փավարոտտին։ Փավարոտտի, ուղղակի կրակեց։ Լաւ, լաւ ընկերութիւն ունէինք իրեն հետ։ Փավարոտտին առաջին անգամ որ Իսթանպուլ եկաւ նէ, օպերային տնօրէնը, աս մեզի գործը չի ծառայեր ըսած էր։ Տարիներ վերջ Փավարոտտին եկաւ, մարդը անկէց ներողութիւն խնդրեց։ Եւ որովհետեւ թարգմանիչ էի այն շրջաններուն շատ ատեն։ Դուք լաւ իտալերէն կը խօսիք։ Ես իտալական վարժարանը աւարտած եմ արդէն, 12 տարի ալ իտալական վարժարանը դասաւանդած եմ, մաթեմատիկ, քիմիա, ֆիզիկ, համալսարանէն զատ, հոնա երթայի, անտեղն է։ Այն շրջանին Փավարոտտին վերջը Իտալիան դէմ դիմաց եկանք, խօսեցանք, զրոյց ըրինք, միասին հաց կերանք։ Շատ լաւ է, շատ լաւ է Փավարոտտին։ Այ, սոսկալի ձայն ունէր։ Ամենաշատ սիրած գրողդ կամ գործը, վէպ, բանաստեղծութիւն, ո՞վ կու գայ ձեր մտքին։ Բանաստեղծութիւն, ըսեք նէ։ Մա ինծի եթէ ըսես, ես շուտով կ'ըսեմ, Վահէ Օշական։ Իր գործերը, բանաստեղծութիւնները, մտածումները, ինծի համար արձակը, իր հրապարակախօսութիւնը, Դրօշակի մէջ։ Չէ, դէ, ալ աւելի շատ Կոմիտասին բաները շատ հետաքրքիր եղած եմ, եւ իրեն գրութիւնները, բանաստեղծութիւնները, ունիմ, ունիմ, երբեմն ժամանակ գտնամ, կը կարդամ։ Թուրքիոյ մէջ ալ հռչակ ունի։ Այո, հարկաւ։ Անոր բոլոր պատմութիւնը, մեծամասնութիւնը Իսթանպուլի մէջ ես գտած եմ, գրած եմ, ուղարկած եմ անոնք, որ ուզած են գիրքը պիտի առնեն։ Հետաքրքրուած ես։ Լափէի հիւանդանոցը պառկած շրջանին։ Անցայ ես այդ հիւանդանոցի դիմացէն։ Առջեւէն է, այո, այո։ Իսկ ամենասիրած ճաշդ, պարոն Մկրտիչ։ Տոլմա։ Հայաստանեան կամ թրքահայկական։ Թրքահայ տոլման, կինս սքանչելի կ'ընէ, ան կ'ընէ թոփիկը մանաւանդ։ Օ, հիմա շուարեցանք, ո՞ր մէկը, թոփիկը կամ տոլման։ Երկուքը միասին, անիկա արդէն քոյր եղբայր են։ Բարի ախորժակ ըսենք։ Վերջին հարցումս, երբ որ պարոն Մկրտիչին ըսենք, հայը ո՞վ է իրեն համար։ Շատ մարդիկ ինծի ըսին, որ ինծի համար մայրս է։ Հայը իմ մտքիս մէջ ալ կայ, հայ մը, որ ամէն իմ սիրած նկարագիրներս, մօտեցումներս կը կրէ, ունի։ Հիմա հայը պատմելու համար շատ ետ երթալնիս պէտք է։ Ամէն տեղը հայ, ամէն մէկ, դորս եմ ես, Իսկենտերիէ, Աղեքսանտրեթ։ Ալեքսանտրեթ, անտեղ երթաս, Ալեքսանդրա, Եգիպտոսը, անտեղը հայ անչափ, հայ, հայ գրուած գիրեր կան։ Աղեքսանդրիա։ Ալեքսանդրիա, այո, անտեղը։ Մերին պատմութիւնը շատ հին է, էս անիկա բացատրելու կարողութիւնը չունի։ Բայց մէկ անձ, որ միտքիդ մէջ կ'ըսես, որ ասի լաւ հայ է, ասոր պէտք է նմանինք։ Ինծի համար, օրինակ, ըսեմ, դուք ըսէք։ Չէ, չէ, ըսէ։ Ազնաւուրն է։ Աշխարհահռչակ, յաջողած, բարի, սիրող, խաղաղասէր։ Գիրգոր, Գիրգորեան։ Ամենի մեծան է, ան կրնամ ըսել։ Անոր օգնութիւնը շատ էր, բայց դժբախտաբար հարկը չգիտցանք։ Անկեղծ խօսինք։ Շնորհակալ եմ, պարոն Մկրտիչ, անկեղծ խօսեցանք, բաւական դրուագներ պատմեցիր։ Մեր ակնդիրներուն յիշեցնեմ, որ այսօր հիւրս պոլսահայ յայտնի գործիչ, ստեղծարար, սիրեցի այս բառը, վստահ եմ, նաեւ տարբեր արհեստներով յայտնի հայրենակից Մկրտիչ Սերթ Շիմշեքն է, որ այս օրերուն կը լրանայ իր Հայաստան այցելութեան գրեթէ 80-րդ անգամը։ Եւ աւարտին, անշուշտ, յորդորս, փափաքս ձեզի, տարածեցէք մեր տեսանիւթերը, լայք մը սեղմեցէք, մեկնաբանեցէք, նաեւ այդպիսով խթանած կ'ըլլաք անկախ մամուլի մեր առաքելութիւնը։ Բարին ընդ ձեզ։